omnibus sanctis tuis, ad perpetue beatitudinis consortium pervenire concedas. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Apocalipsis Beati Ioannis Apostolis. Ingibus illis audivi vocem de cielo dicente, mihi scribe, Beati mortui qui in Domino morium tuum, amodo iam dicit Spiritus, ut requiescant ad adoribus suis, opera in imillorum secundum illos. Requiem aeternam donaris Domine ut perpetua lucea teis, in memoria aeterna eritus tus ab auditione malamenti mebit. Absolve Domine animas famnium fidelium defunctorum ab omni vinculo delictorum, et gratia tua illis occurrente meriantur evadere judicium ultionis, et lucis aeternae beatitudine perpui. Dies ire, dies illa, solvet secum in favilla, teste David cum sibilla, quantus tremores futurus, quanto iudes et venturus, quinta stricte discursurus. Tubam irum spargem sonum per sepulcra, vegionum cogit omnes ante tronum. Mors tu velit et natura, cum resurget creatura, judicant irresponsura. Liber scriptus proferetur in quoto tum continetur, unde mundus judicetur. Iudex ergo cum sedebit, quid quid latet apparebit in illinutum remadebit. Quid sum misertum dicturus, quem patronum rogaturus, cum vixus tus id securus. Rex tremende majestatis, qui salvandos salvas gratis salvame fons pietatis. Recordare Iesu pie, quod sum causa tue vie, neve perdas in la die. Quae rex me sedesti lassus, redemisti crucem passus, tantus laborans et casus. Iuste iudex usionis ut donum fac remissionis ante diem rationis, en gemis quotam quam reus culpa robet quotus tui supplicanti parce Deus. Qui Maria absolvisti et latronem exaudisti mihi quoque spem dedisti, creces me non sum dignis et tu donus fac benigne de creveni cremedigne. Inter oves locum presta et abedis me sequestra statuens in parte dextra. Confutatis maledictis, flammis acridus addictis, voca mecum benedictis. Oro supplex et Aquinis per contritum quod ecinis, gere cura mei finis. Lacrimosa dies illa, quod resurget ex favilla, judicandus homo meus. Uic ergo parce Deus, pie Iesu Domini, dona eis requiem. Amen. Thank you.
Thank you.
Requiem aeternam in eis Domini et ut perpetua luce a teis, cum sancti tuis in aeternam quia pius es. Dominus vobiscum. Ex tacos unus omnipotens Deo et misericordios Deus, ut animi patrum propinquorum et benefactorum nostrorum proquibus hoc sacrificium laudis, tue obtulimus majestati imperius virtutem sacramenti, a peccatis omnibus expiate lucis perpetue te miserante recipiam beatitudine. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, ut tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saecula.